Mind siiralt hämmastab ja teeb murelikuks praegune kampaania Eesti Kristliku Õigeusu Kiriku vastu. Jutt lojaalsuse puudumisest ja ohust riigile kõlab küll valjult, aga keegi ei esita fakte ega tõendeid. Kirik ei ole poliitiline partei, nii usklikud ei kujuta riigile mingit ohtu. See on vaimulik institutsioon, mis tegutseb omaenda kanoonilise reeglite järgi. Täna ründame õigeusklikke, homme kontrollime katoliiklaste lojaalsult, aga ülehomme juba luterlaste. Ja siis jõuame ka võib-olla poliitiliste jõudude juurde ka. Ja see on tee usulise segregatsiooni ja põhiseaduse rikkumisena, kus mustvalgelt on kirjas: usuvabadus on iga kodaniku põhiõigus. Ma pöördun siit terve mõistuse poole, kui on konkreetsed kuritegusid või kahtlused, uurige neid. Aga ärge muutke usku poliitikute lahingu väljaks. Ei tohi karistada inimesi selle eest, et nad ristimärki teevad või palvetavad viisil, mis kellelgi äkki ei meeldi. Tõeline oht ühiskonnale ei ole kloostri palved, vaid võimu silmakirjalikkus, mis varjub julgeoleku taha, et piirata usklike vabadusi. Las usklikud teenivad Jumalat ja las riik tegeleb sellega, milleks ta on loodud: õiguste, vabaduste ja õigluse kaitsmisega.